Ҳажәлар, шәхаҵкы! Иахьа ҳаԥсадгьыл аҿы аимак-аиҿак ахылҿиааит Жәлар Реизараҟны изхәаԥшраны иҟоу Аԥсны мрагыларатәи араионқәа иахьрыҵаркуа апартаментқәа рыргылара азинызтәу азакәан. Аԥсны Жәлар Реизара иаднакыло иарбан закәанзаалакгьы иҵаулаӡоу аекспертиза иахыжьлатәуп, аԥсуаа ҳмилаҭтә интересқәеи ҳшәарҭадареи иахьынӡарықәшәо ашьақәыргыларазы. Гәыҩбарак ҳазҭо, ҳхьыԥшымра иацрасуа, ҳдемографиатә ҭагылазаашьа ицәазтәыр зылшо азакәан адкылара акәым, алацәажәарагьы ҳхақәиҭра зхақәызҵаз, иҳавыршьааз ҳашьцәа рҿаԥхьа гәнаҳароуп, чарҳәароуп. Жәлар Реизара адепутатцәа шәахьааԥхьара ҟаҳҵоит, аԥсуаа ҳмилаҭтә интересқәа ирықәымшәо азакәан мап ацәышәкырц. Уимоу, аринахысгьы ас еиԥш аԥсуа милаҭ аҟазаареи аҟамзаареи рхықә ихықәзыргыло азакәан алацәажәара аҽамырҿыцырц азы амораториа ақәышәҵарц. Аԥсны афырхацәа: Абаев Аслан Владимир-иԥа, Агрба Мурман Царбеи-иԥа, Аиба Џьамал Владимир-иԥа, Аракелиан Артур Рафаел-иԥа, Арӡынба Леонид Басиаҭ-иԥа, Аршба Марина Колодиа-иԥҳа, Алшәындба Рудольф Гьаргь-иԥа, Алшәындба Руслан Виктор-иԥа, Ашба Вианор Григори-иԥа, Барцыц Инна Васико-иԥҳа, Беиа Мзиа Ҷыҷыкәа-иԥҳа, Воуба Адгәыр Валериан-иԥа, Габниа Владислав Леонти-иԥа, Гәынба Наварбеи Қьаамын-иԥа, Гәыргәлиа Даур Алмасхан-иԥа, Ӷәынџьиа Аветик Иуан-иԥа, Ӷәынџьиа Пантик Сергеи-иԥа, Ӷәынџьиа Раиса Иуан-иԥҳа, Завиалова Ирина Владимир-иԥҳа, Занҭариа Ҭемыр Ақсент-иԥа, Зардани Руслан Дек-иԥа, Ӡлаиа Адгәыр Валикәа-иԥа, Инаԥшь Гәырам Семион-иԥа, Кәабахиа Аслан Алықьса-иԥа, Кәабахиа Баҭал Самсон-иԥа, Кәыҵниа Беслан Ԥоча-иԥа, Кикориа Беслан Даҭикәа-иԥа, Қриа Рауль Ԥчониа-иԥа, Кәычбериа Славик Лаврент-иԥа, Кьылба Муҳамед Сиҭбеи-иԥа, Ладариа Руслан Михаил-иԥа, Лакәиа Баҭал Шьоҭа-иԥа, Лашәриа Кама Нури-иԥҳа, Маан Геннади Мас-иԥа, Миқаа Леуан Гиви-иԥа, Мирзоев Асланбек Сулҭан-иԥа, Оҭырба Адамыр Михаил-иԥа, Папаа Зураб Мурман-иԥа, Папба Хьырбеи Ҷыҷыкәа-иԥа, Ԥачлиа Рудик Гәликәа-иԥа, Саманба Гари Харитон-иԥа, Саманба Заур Кондраҭ-иԥа, Смыр Рауль Алик Қьаазым-иԥа, Ҭарба Артур Шутиа-иԥа, Узуниан Аршак Гәырген-иԥа, Харапуа Руслан Заабеи-иԥа, Ҳагба Валери Езыгә-иԥа, Ҳагба Гәырам Алықьса-иԥа, Ҳаџьым Зураб Хәыхәыт-иԥа, Чалмаз Мирон Михаил-иԥа, Шьауа Гәырам Нури-иԥа, Шьынқәба Аполлон Естат-иԥа, Џьапуа Роман Шьалодиа-иԥа, Џьапуа Ҭали Шьаликәа-иԥҳа, Џьелиа Руслан Севериан-иԥа, Џьниа Игор Шьақьыр-иԥа, Џьынџьал Аслан Сократ-иԥа, Ҩардан Асҭамыр Хура-иԥа, Субелиани Иарослав Баӡу-иԥа. Ԥхынгәы 22, 2024 шықәса. Ҳгәаанагара ҳацеиҩызшо Аԥсны афырхацәа шәзын асиа аартуп.